Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuh Sesungguhnya segala puji bagi Allah, Tuhan yang selalu kita memujinya dan memohon pertolongan kepadanya. Wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Tuhan yang kita bertaubat kepadanya dan memohon ampun darinya. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina. Kita berlindung dengan Allah daripada keburukan sifat hati kita. Wa min sayyiati a'malina, dan daripada keburukan kejahatan amal perbuatan kita. May yahdillah, sesiapa sahaja yang Allah beri petunjuk, fala mudhillalah, maka tiada siapa yang boleh menyesatkan akan dia. Wa may yudlil fala hadiyalah, dan sesiapa yang Allah sesatkan, maka tiada siapapun yang boleh memberinya petunjuk. Ala fa inna khairal hadithi kitabullah, ketahuilah sesungguhnya sebaik-baik percakapan adalah kalamullah. Wa khairul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan sebaik-baik petunjuk bimbingan adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha, dan seburuk-buruk perkara adalah perkara baharu yang diadakan di dalam ibadah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Ya Allah, ya Tuhan kami, ajarkan kepada kami ilmu yang memberi manfaat, dan berilah manfaat pada setiap ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Berilah kami rezeki berupa ilmu pengetahuan, dan segala puji bagimu ya Allah dalam segala keadaan. Allahumma amin. InsyaAllah kita akan teruskan kajian kita Tauhidul Asma wa Sifat Al-Asma'ul Husna. Pada siri lepas kita telah pelajari nama Allah yang ke-52. Sebagian penjelasannya tentang maknanya telah kita fahami insyaAllah, yakni nama Allah Al-Wakilu. Dan daripada nama Allah Al-Wakil inilah datangnya perintah bertawakal. Bertawakal maknanya menjadikan Allah sebagai wakil. Sebagaimana firman-Nya muka surat yang ke-7 surah Al-Ahzab ayat yang ke-3. Jadi pagi hari ini kita coba
memahami dalil-dalil atau ayat-ayat yang berkaitan dengan nama yang ke-52 ini. Dalam surah 33 ayat yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa tawakkal 'alallah wa kafa billahi wakila. Dan bertawakallah engkau ke atas Allah dan mencukupi oleh Allah ianya sebagai wakilan, pelindung, pentadbir, pengurus urusan dan hal ehwal kamu. Inilah tadi saya katakan bahawa daripada kalimah al-wakil sebagai nama Allah timbullah perintah tawakal. Tentu jamaah masih ingat apa yang dijelaskan pada siri lepas bahawa tawakal dalam agama kita ada berapa macam? Ada berapa jenis? 2. Satu namanya tawakul ikhtiyariyun, kedua tawakul ittirariyun. Satu bersifat terpaksa, memang dipaksa karena telah tertutupnya pintu-pintu ikhtiar berdasarkan sunnatullah. Itu namanya ittirari. Yang satu ikhtiyari. Kita disuruh bertawakal pada Allah, menyerahkan segala keputusan pada Allah, biar Allah yang memilihkan apa yang terbaik buat kita selepas kita melakukan usaha ikhtiar sesuai dengan sunnatullah dan syariatullah. Saya mungkin boleh sederhanakan pengertiannya. Ikhtiar itu pengertian sederhananya menjalani kehidupan sesuai dengan ketentuan syariatullah dan sunnatullahnya. Secara sederhana ikhtiar itu begitulah. Anda lapar, Anda ingin kenyang. Apa usaha yang boleh kita lakukan? Makan. Masukkan barang dalam rongga tubuh. Itu sunnatullahnya. Tapi kena juga menepati syariatullahnya. Yang kita makan itu halal ke halal? Halal atau halal? Sungguh pun kita lapar dan sunnatullahnya, istilahnya kita makan, sudah betul itu dari segi sunnatullahnya. Tapi kena nilai juga, kita timbang-timbang juga halal atau haram. Anda sakit, apa ikhtiar yang perlu kita lakukan? Berobat. Dan berobat itu sesuai dengan ketentuan sunnatullahnya. Sakit perut, ya tanyalah dokter apa puncanya dan apa obatnya. Oh puncanya begini, encik hanya perlulah minum air perahan kunyit. Sembuh apa? Ini saya cerita dulu, bukan cerita moden. Sakit perut, ya, ni cik ambil kunyit, parut, lepas tu perah. Campurlah gula Melaka, jangan gula Johor tak jadi. Kerana ini campur angin, bubuh halia sikit. Minum. Ini namanya ikhtiar sesuai dengan sunnatullah.
Karena mungkin perahan kunyit boleh menghilangkan sakit. Tapi kalau sakit perut hanya letakkan batu akik di atas. Apa kena mengena batu akik dengan sakit perut? Dari segi saintifik, apa yang ada dalam batu akik ini? Boleh sedut angin ke dari letak? Sambil ngomong. Lalu ditanya, kenapa? Nah, ini pun ikhtiar juga, katanya. Itu salah ben keliru. Kan? Apa kena batu akik? Apa kena dengan ini? Dari si sunatullah dah salah. Belum lagi dari aspek syariatullah. Sebab kadang orang tak faham, tak apalah, ini pun ikhtiar juga. Kita mesti ikhtiar. Kalau dengan cara ini tak sembuh, cubalah sesekali pergi Thailand. Itu pun ikhtiar juga. Jumpalah mungkin pergi Thailand sana. Buat nyai. Banyak orang yang masih sedang muhrim. Sedang berikhram. Sekarang di Thailand ramai orang sedang berikhram. Tapi kain ikhramnya orange. Dan tak halal pula tu, botak. Doa makbul pula, sembuh pula, kan? Itu ikhtiar juga katanya. Mana ikhtiarnya? Anda sudah menyalahi syariatullah, bukan ikhtiar. Menyalahi ketentuan sunatullah juga bukan ikhtiar. So ikhtiar sebelum tawakal itu mesti usaha yang kita lakukan itu menepati dua benda ini, dua perkara ini. Selari dengan ketentuan sunatullah dan juga syariatullah. Syariatullah benarkan atau tidak? Oh, syariatullah okey. Sekarang syariat apa sunatullahnya? Okey. Bila tidak, namanya bukan ikhtiar. Dan tidak boleh kita terus tawakal pada Allah. Begitulah maksudnya. Jalani kehidupan sesuai dengan sunatullah dan syariatullah. Itu pun, sungguh pun kita telah melakukan usaha dalam hidup ini menepati syariatullah dan sunnatullah. Belum tentu ianya berjaya, berhasil sebagaimana kita harapkan. Ingat, sungguh pun kita telah mendarabkan darab dua. Belum tentu 4 hasilnya. Dalam bab ini belum tentu 4 hasilnya. Katakanlah kita nak hasil 10. Sembuh tadi katalah 10 lah namanya. Sembuh, sakit, sembuh itu katalah nilainya 10. Macam mana untuk mendapatkan nilai 10 ya, langkah kerjanya? 5 campur 5. Okey, sudah. Lagi 8 campur 2 lagi. Boleh berpuluh-puluh cara. Betul? Berpuluh-puluh cara untuk membolehkan kita mendapatkan nilai 10. Tapi ingat, kita hanya mampu melakukan langkah kerjanya. Hasilnya bukan di tangan kita. So itu boleh jadi 5 campur 5, 2 kadar 5, 8, 3, 15 tolak 5. Boleh jadi nilainya kosong. Sebab kita tidak ada kuasa untuk menentukan hasilnya. Kita hanya diberi kebebasan untuk melakukan langkah kerja. Jamaah faham kan ni? Takut saya monolog aja. Beginilah maksud saya. Kita nak nilai 10 kan? Tadi saya katakan nilai angka 10. Langkah kerjanya boleh berpuluh-puluh kan? Boleh berpuluh-puluh. Boleh langkah kerja. Tapi ingat, ini hak Allah ni. Jadi ikhtiar itu begini, saya tulis ini, ikhtiarun. Cara mudahlah. Kan? Jadi ikhtiarnya untuk dapatkan nilai 10, 10 macam mana tadi? Oh, ini buatlah sebanyak yang boleh. Tapi jangan bagi nilai itu bukan hak kita. Kita tak ada kuasa. Selepas kita melakukan pelbagai langkah kerja, semua tadi, kita
Serahkan pada Allah hasilnya. Nah, nyerahkan itu namanya tawakkul. Bahasa Arab, tawakal bahasa Melayu. Sebab tawakal bahasa bahasa Arab, Melayunya bertawakallah. Kan itu fi'il amar ya. Kemudian sekarang, ya Allah, kami telah lakukan, ya Allah, langkah kerja begini. Ini campur ini, sudah ini, ya. Kami mohon, ya Allah, menurut kira-kiraan kami, semua ini boleh menghasilkan nilai 10. Walau bagaimanapun, ya Allah, Engkau punya kuasa yang mutlak, hak yang mutlak untuk menentukan hasilnya. Kami hanya mampu memohon, tolonglah bagi nilai 10. Serahkan pada Allah. Lalu Allah menilai dengan segala sifatnya yang sempurna. Sifat bijaksananya, sifat maha mengetahuinya, sifat maha segala-galanya lah. Dengan segala sifat yang semua serba maha. Turun. Keputusannya katalah 10 umpamanya. Wah. Ini namanya qada nih. Keputusan Allah. Jadi hakikatnya lebih ditentukan oleh apa, ditentukan oleh siapa. Nilai 10 ni. Ikhtiar kiatakah ataupun ni, masyiatullah. Agak-agaklah lebih ditentukan oleh siapa, oleh apa, oleh siapa. Kehendak Allah kan. So itu bila kita dapat nilai 10, jangan kemudian, ni tengoklah tangan. Ni tengok, you udah tahu sekarang. Ni. Bukan macam awak. Sebab apa jemaah sekalian? Saya kata tadi, belum tentu nilai 10. Kadang-kadang kosong. Nah, bila Allah tetapkan kosong, kenapa Allah tetapkan kosong? Sedangkan kita dah melakukan langkah kerja yang betul. Bukankah itu maknanya tidak adil? Kita dah buat penat-penat. Sesuai dengan apa yang telah ditetapkan, tapi dibaginya kosong. Adakah bermakna Allah tidak adil? Tidak. Tidak adil. Adil. Di mana letak keadilannya? Sedang kita sudah buat sebagaimana yang disuruh, tapi hasilnya beza dengan yang kita harapkan. Di mana letak keadilannya? Apa rahsianya, gamaknya jika berlaku seperti itu? Wah, kita sudah tawakal, kita sudah serahkan, ya Allah, Engkaulah wakil kami, Engkaulah wakil, hasbunallah. Tapi rupanya, kenapa Allah bagi kosong? Jemaah sekalian, inilah perlu keyakinan yang sebulat-bulatnya. Bila kita sudah, baik, semasa kita buat ikhtiar sesuai dengan kehendak Allah, Allah ridha atau tidak ridha? Allah ridha. Bila kita melakukan ikhtiar sudah sesuai dengan syariahnya, Allah ridha tak ridha? Bila Allah sudah ridha, apapun yang Allah pilihkan buat kita, itu yang kena begitu berfikirnya. Allah tidak mungkin memilihkan yang terburuk bagi hamba yang diridhoi. Dan yang terbaik saat itu yakni kosong. Kenapa kosong? Ingat, Allah akan memberikan, mengkabulkan, menunaikan permintaan dan hajat kita sesuai dengan apa yang Dia kehendaki, tidak seperti yang kita maukan, pada masa yang Dia kehendaki, bukan pada masa yang kita kehendaki. Masanya, bendanya, bentuknya terpulang pada Dia, bukan terpulang pada kita. Kalau ikut kehendak kita, agak-agak bila masa Allah tunaikan hajat kita? Kalau katalah malam tadi berdoa. Agak-agaklah kalau ikut kehendak kita lah, bila masa yang Allah tunaikan hajat kita. Kalau malam tadi berdoa, pagi ini kan. Kalau pagi berdoa, itu kalau kita diberi kuasa untuk menentukan, jadi hak untuk menentukan bilanya, senanglah. Pagi ini minta pagi ini. Tapi Allah, tidak. Tentang masanya, terpulang aku. Tentang apa